buhlungu akosiyami wahlangana yena oke yazi wambuza wathi mama abekwenzenjani yena waphendula wathi ongeko usasebenza kanye ophendula lo mama ongeko wathi kungekuhamba kahle Situbu sisendlini wathi konke wathi konke ongekuhamba kahle wangakhulumi buhlungu kodwa wakhuluma ithemba wathi konke kuhamba kahle ongekuhamba Memeza uthi awuphuza umoya niyakwazi ukuhlabela kodwa siyabonga mina uthi ngiyomkhokhela ngifike ngishaya ingoma nje sithi nje ngishaya ingoma asibingelele kumkhokhela sizwikela abafana bangiphusha laba nabo balekela bosilwane nabeyanaho niyeyana nina ay bakhona ingane siyabonga mkhokhela swite halala swite halala ayman awunabantu ingane awukwasa
One, two. Sanbona. Ni Janus Bafane.
Ninjani Pusmoya. Ninjani Pusmoya. Yabona kabanga ngikusindlela ledinga ngidingoma. Ngiyawuhlala. Akukona sibone basela khulisa lapho phansi. Haze kuyavala kabe ndahlisa ngoba asabeleko. Lokho nje ngithafathela athi share sikhona lapho esipofaneni. Ku Voice of the People News in Niger sifuza bekhanda sithatha bekhoma.
Yesu siphila mahala sanibonani. Nikhona. Niyaphila. Sengifuna ukubiza umkhokheli manje. Kodwa sisegama elections. Ngifuna ukubiza umkhokheli manje. Ngoba kude la lona manje ukuthi umkhokheli aphandle kwaBishop. Ngeke umkhokheli abitwe nguSulwane. Ungonakala thini? Funa bitwe ngabangaka. Sanibonani. Asameme jaloke sanibonani. Asamba ngoma ngifuna bitwe umkhokheli manje. Ngiyawuthi yakho ngale bese siyachiya. Sake umfundo maswidi. Sesilungisela umkhokheli. Ngiyanithanda nibantu bala kule nkundla yasesibafaneni. Ngoba khona into nenijabulisana ngayo. Yile nje niyakwazi ukukhetha umuntu bese ngiphoka umbuyisela nje. Bese ngiphoka umbuyisela sabona la kimi. Okay, sabe ngongoma sochika thina.
mkhulu manje aboniwe stage mase kuthi umla mkhulu siyathanda ukubonga kakhulu bantu basePosifoni siyathanda kakhulu kulesikhathi samanje siyacela semukele umkhokheli semukele ilunga leParliament semukele lesingaye la awusanibonani kodwa awusanibonani kodwa sanibonani kodwa sanibonani kodwa nisekhona yini kodwa awanginiva bana usihlabele mosikhona inkinga uthi inkinga ngithi kunjalo halala ngalaswithe halala asimshayele intanda mkhokheli shayetanda nje mshayetanda
Semukele umkhokheli umgojo kaNkulunkulu akwethani awubaphi bantu kodwa kulendzawo. Tsanini mama niyaphila. Asengibone tandla, asengibone tandla. Asengibone tandla. Asengibone izandla. Nisaphila kodwa. Niphila kanganani? Niphila kanganani? Asokale ukuthi uphila kanganani, ngibona ukuthi uphila kanganani vele. Asongikalele nje ukuthi wena uphila kangaka, uyabona mose. Nisakhona na? Uphila kangaka? Uthi la munye ngiphila kangaka. Sanibonani, sanibonani. Asesithi Nikhona kodwa. Asesibale. Niyawati kubala? Hayi man ufuna ngibale man. Asesibale sithi 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Facilitá-las para um single! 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 Facilitá-las